Herbir halkın var kendi istoriyası, adetleri, kulturası. Önemli er herbir halka deyni kaplêêr oyunnar. Halkın sevinmelii, kahırı, harakteri oyunnarda belli olêr. Adım arası, ayak düümesi kuvedi hem hızlılıı oyunun needini açıklêêrlar. Halk oyunnarının istoriyasınnan onu evlatlara etiştirmäklän büün zanaatlanêr Valkaneş kasabasının "Yıldızlar" oyun kollektivin öndercisi Mihail Savastin. Молдавский хвостропед, что гагаузская кошеваса, как мы говорим. Музыкальный размер 7/16. Но только распределение долей в музыке получается хвостропед. Раз, два, три, сильная, три, раз, два, три, раз, два, три. В нашем кошевасе первая и третья сильные доли. И раз, и два, и раз, и два. Ри-та-та, ри-та-та. Упал. Хоп! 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 Это хвостропед. И та-та, и та-та. Babalar düündä nasıl oynêêrlar? Hadi bak. Hadi bak, gelinim. Bakarkana, nesoy oynêêrlar uşaklar, sanêrsın, ani burada bişey zor yok. Ama kadıncanın inceliklerini hem özelliklerini sade profesionallar bilerlär. Te bu движение pek beenärdi rahmetli bizim hem anılmış horeograf Konstantin Germek, Allah rahmet etsin onu. O gösterdi hem bizä, hem düz avaya koydu birkaç oyun, pek gözäl oyunnarı. Neredä kadınca oynalı iki tarafa, iki bacaktan, hem saa hem sol tarafa. Saa tarafa, kadınca saa tarafa, kadınca sol tarafa. Nu, diil ölä, saa hem sol bacaktan. Buradan başlandı, то есть, eri-ta-ti, hop, eri-ta-ti, hop. Biz sınaştık kadınca раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре. Bizdä ne отличительное, ne yaptı Germek. Başlanêr сильная доля ilk adımdan. Ира-та-ти, хоп, ира-та-ти, хоп, ира-та-ти, хоп, ира-та-ти, хоп. Ира-та-ти-та, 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 ира-та-ти-та. Biz ne sınaştık? Ра-та-ти-та, ра-та-ти-та, ра-та-ти. İleri, ili bir tarafa. Etulä dä oyunnar, nasıl bän şindi göstereyim. Ира-та-ти-та, ира-та-ти-та. Bu geldi bizä dädulardan, Balkan tarafından. Orada var ölä bir adım. Onnarda oyunnarda. Ра-ти-та, ра-ти-та. Сильная доля gider на первую часть. Ери-ти-та. Te nasıl bu? Ери-ти-та, ери-ти-та. Balkan tarafından. Biz sınaştık. Biraz, nasıl diyeyim, квадратный. Nu, bizdä biz yaşêêrız уже kaç, 300 yıl yaşêêrız moldovannarlan barabar. И diişi bizim, как бы, совмещение музыки, музыкальных композиций, всё равно biz alêrız biri-birimizdän. Nu, var nicä bunu bakmaa, açan bakêrsınız, var nicä. Ya söläyin bana, büün kaç kadınca var, angılarını büün sţenalarda oynêêrlar gagauz oyun ansamblleri? Kaç kadınca? Kaç kadınca var? Sölediniz, Tülküyün kadıncası başka. Не то, что Tülküyün, o adımnarı başka türlü sayêrlar. Nesoy, kaç kadınca? Nesoy annamaa, bu kimin kadıncası ya da bu kadıncayı angı küüdä oynadılar, oynêêrlar? Nu, bu kadınca kaldı, diil, bän saymêêrım, ani o Tülküyün. Aha, o kaldı? O kaldı onnarda. Aha. Vulkaneştä kalmadı. Aha. Komratta şindi bak nasıl oynêêrlar. Bütün düz ava oynêêr, o gösterer bütün dünneyä, te bu ne üüretti onnara. Germek. Germek. Ne o sayılêr tuliyskiy kadınca? O sayılêr bizim kadınca. Aha. Prosto o onu çıkarttı derindän, da koydu o ayaa. Da o şindi kalacek bizdä, ani kadınca var nicä diil sade te bölä oynamaa. Aha. Var nicä yapmaa, то есть horeograflar kim taa bizdän sora kalacek te bunu olmaa. Açan başlêêr yapmaa tanets, olacek diil sade ra-ta-ti-ta, ra-ta-ti-ta, ne sade. Onu zenginnetti, onu çıkarttı onu derindän, onu çıkarmadı onu kafasından. Onu çıkarttı, o yoktu. Kaldırdı, köklerdän taa diriltti, diil mi? Onda kafasında bu vardı. Aha. No o gelmedi, o, считай, kaçtan o, где-то 80, с 80-х годов o yoktu burada. Aha. Bizdä Gagauziyada, Kişinövda işledi çok yıl. За границей işledi. Sora açan geldi bizä 5-6 yıl geeri, o bizä sölärdi, hepsimizi, genç, biz taa gençiz ondan. Çocuklar, te bän ne koyayım, alın da kullanın. Hiç sormayın bana, var nicä almaa, yok nicä, bän yapayım sizin için, o kalsın, bän topladım onu içimdän, bän koyayım, ani bendän çıksın, ama bän koymayım, ani o kalsın, bän koyayım, ani o gitsin, ilerlesin, taa islää olsun. Te büün dä, büün za vas, молодцы, yapêrlar, biz dä alêrız, biz dä koyêrız bizim postanovkalara, te ne rahmetli Konstantin Afanasyeviç verdi bizä. Mihail. Onuştan yok nicä sölemää, ani iki, üç mü kadınca, o bir kadınca. Ama onu zenginnetti. Bizim gagauz oyunu, bana kalsa, başladı ilerlenmää 80-lerdän bu yana dooru. Bu yana dooru, da. Açan biz, bizim narod kabletti ölä bir anılmış, te, taa bir kerä isteerim sölemää, Konstantin Afanasyeviç Germek, sora Komratta pek anılmış rahmetli genä Avram Petroviç Köse, дай Бог ей здоровья, büündän büün işleer Kirsabada Добриогла. Добриогла Мария Георгиевна. Onnar ilk ani başladılar yapmaa bizim gagauzskiy horeografiya. Kimsey, taa Moldovan tarafından onnar aldılar, yaptılar народно-сценический танец. O taa gözäl o sţena için. Bizdä te bunnar kişilerlän kaarä kimsey zengin, именно derindän bu işlän alınmadı yapmaa. Onnar ilk ani alındılar, onuştan peydalandı rahmetli, просто rahmetli Dmitriy Andreeviç Kambur. O bizdä Vulkaneştä yaptı anılmış ansambli "Gagauzlar". Te bu kişilär, kim ani başladılar göstermää, çıkarmaa sţenalara, festivallara bizim Vulkaneştän "Gagauzlar", Komrattan "Düz ava". "Düz ava". "Kadınca". "Kadınca". Genä "Düz ava", sora oldu "Kadınca". Bu onnar bir. Orada işledi Avram Petroviç Köse, sora gitti "Kadınca". Biz sizinnän neysä 90-da, bän bilerim, ani bizim Vulkaneştän çocuklar gittilär üürenmää Kişinöva uçilişçe, Neagaya, kabletmää dokumentleri, ani profesionalnıy tanţora, da dönmää sora "Düz avaya". "Düz ava" o vakıt paylaştı, Avram Petroviç gitti "Kadınca". Nu, faktiçeski onnar başladılar. İ rahmetli Pametku yaptı, kaldırdı, başladı çıkarmaa bizim gagauzskiy народный оркестр народной музыки "Taraf". 70-е, 80-е годы, o bizim temelimiz, bizim kultura. Bän söleyim, ani bizdä yoktu kultura. Bizdä vardı kultura, народный танец, ani yapmaa forlarda. Biz sölemeeriz народный танец foru için. Biz söleeriz народно-сценический sţenaya için. Çıkarmaa onu sţenaya, это совершенно другой уровень хореографии. Это классика, это определённые движения, которые связаны с техникой исполнения танца, с артистизмом. Te bu insannar, onnar üürendilär bunun için, da уже başladılar koymaa temel taa büük. Tak bak, bakın, büün ne yapêr "Düz ava", "Düz ava" gösterer bütün Moldovaya. Bütün dünneyä. Nu, biz bitki vakıt onnar gezerlär Moldovaya, bütün dünneyä. Ani var Gagauziyada народно-сценический танец. Var tradiţiya, var obrяд. Biz küçük uşaklarlan gezeriz festivallara, biz dä göstereriz. Gagauzskiy kultura çıktı bizdän, biz onu göstereriz, hepsi, herbir kollektiv, nereyi giderlär, nereyi приглашать ederlär onnarı festivallara, biz her erdä göstereriz, ani bizdä var народно-сценический танец. И o başka, o diil biz oynamêêrız orada kol-kola, ne biz çıkêrız sţenada göstereriz, te bilä var nicä. Gagauzun inatlıı. Girginnii. Bizim temperamenti, вот, движенияларда, эксцентричные движения. Biz yavaşız, biz добродушныйız. Ama bizi diimeyin, biz var nicä ulu minatta. Bizim kanımızda var bu da. Ölä, o tanţlarda, o движение, o ritmikada gerekli. Эксцентричная ритмика, неровная. Если говорить про молдавскую ритмику, она добродушная, она мягкая, она быстрая. Bizdä var в одном моменте в танце: кем o? Biz o! Мягко, плавно. Ha! Te bu ellär ne o? Sizin üürediciniz kimdi? Siz bu incä zanaata kimdän hem neredän üürendiniz? Bän başladım, ilk kerä bän gittim Dom kultura. Benim klasımdan birkaç kişi başladı gezmää бальные танцылары. И taa çok kızlar, где-то седьмой, шестой класс, bizi çaardılar, çocuklar, gelseniz, biz üürederiz vals. И biz gittik, и benim первый учителем, kim ani başladı beni üüretmää, Vera Mihaylovna Çifrikli. Ondan sora путёвку в жизнь, nasıl sölemää taa islää, bana verdi Dmitriy Andreeviç Kamur. O zaman işlärdi завотделом культуры Вулканешского района. И bän gittim üürenmää Кишинёва институт искусств как специалист, молодой специалист, вот в 90-е годы, вот началась плеяда 70-е, 80-е, 90-ncı, 89, 90, уже мы второе, может быть, второе. İkinci evlat boyu. Скорее всего, biz ikinciyiz. O zaman başlandı, bizi yollardılar. Rahmetli Tanasoglu o zaman taa işlärdi bizdä институт искусствта. И bän çoku bileyim bizdä, Gagauziyada, kim ani o vakıt benimnän bir erdä, diil biz, benim kafedramda. Ama biz institutta, institut küçük, biz biri-birimizi всё равно bileyiz. Gagauzlar, говорящие. Gagauzlar tanıyêrsınız. Da, и biz o zaman Gagauziyadan именно üürenmää, gelmää burayı Gagauziyaya, geçirmää kulturayı. 90-ncı yıllarda ama kultura uurunda çalışannara deyni zanaattan tutunmaa pek zordu. Ay kazançları küçük olduu için taa çoyu onnardan ya birkaç erdä işlärdilär, ya da brakıp iş erlerini, kazanca çıkmak zorunda kalardılar. Bu olêr sebep ona, ani Mihail Födoroviç seçer karar polis strukturaları uuruna işlemää gitmää. Bän açan geldim instituttan, 94-tä, bän başladım oynamaa gagauzlarda, Dmitriy Andreeviç taa buradaydı. Nu, o zaman в силу ситуации, ani зарплата Dom kulturada 90 leydi, ya 90 ley o. Para yoktu. Para yoktu. Или gitmää заработки, или bana vardı variant, bän gittim işlemää miliţiyaya. И bir зарплата miliţiyada dört kerä taa büük, ne kadar зарплата Dom kulturada. Biz semyada сразу dört uşak, en büük uşaklardan benim. То есть bati. Bati если kalacak, a en küçük kızkardaşım 4 yaşındaydı. То есть или batiyi bakmaa, mama, ver bana diskotekaya para, или en küçük kızkardaşım bakmaa. Ну что, bän gittim para için, будем так говорить. A sora уже... Kaç yaşındaydınız, açan braktınız oyunu da girdiniz polis izmetinä? 22. 22 yaşındaydınız. Burada ama önemli nışannamaa, ani Mihail Födoroviç oyunu heptän brakmadı. Yıllar boyunca o polis uzmanı olarak Valkaneşin gagauzlar oyun ansamblindä dä işini ilerletti. Kuvet organnarı görevindän pensiyaya çıktıktan sora seçer karar başlamaa uşakları halk oyunnarına üüretmää. Kaç yaşında çıktınız pensiyaya? 42. 42 yaşında çıktınız pensiyaya. Da? И уже başladım toplamaa uşakları nasıl? Pek, bana hep az, a 20 ne, 20, a taa bir grupa yapmayız. A taa bir çıkar bunnar. Kaç uşak var kolektivdä? Kolektivdä en büük grupada 12 para, 11 para, 22 uşak. Ortancısı grupada 13 para, 26 uşak. En küçüklär, nu, sentyabrda açan başladım toplamaa, 40-tı. Şindi 30, 35, то есть uşaklar, kim geler, bakêr, не то что beenmeer, но diil onun. Beki dayanamêêr, beki bir şeyä, beki... Diil onun. Sora geler, нет, ну, açan başlêêrsın toplamaa, sora всё равно uşak, a, bu diil benim, bän karşıya gidecäm. Рисование, лепка, neredä. То есть, ну, kalêr, genä kalacek 12, 14 para. Alarak esaba en büüklerin dä, ani 10-uncu klasta, var umut, ani taa iki yıl onnar sizinnän mutlaka olaceklar. Şkolayı başarınca, sora beki, ne biler, Allah beki kısmet edecek. Bän pek isteerim, ani gitsinnär Komrada üürensinnär horeograf, bän onnara üzümä dä söledim. Da bän пока varınca yanaşıp bana üüredeyim, da vereyim onnara, kullansınnar te bu kollektivi. Da gitsin bizim kulturamız taa ileri. Bundan kaarä uşaklar Yıldızlar kollektivindä taa küçüktän terbiedilerlär biri-birinä saygı gütmää, dostluk etmää, dedelerimizdän kalan adetlerimizi ilerletmää, korumaa. Uşaklar büük havezlän gezerlär bu oyun çevresinä. Biz dä mutluyuz, ani onnar neylänse çalışêrlar da, oyundan kaarä onnar disţiplina üürendilär. Üürendilär biri-birinnän dostluk etmää. Ondan da biz sevineriz, ani onnar giderlär bu çevreyä, ondan, ani, diil sade oynamaa becererlär, üürederlär onnarı, ama insan olmaa, ne paalıdır büünkü yaşamakta, insan olmaa. Это не только физическое развитие, это развитие отношения мальчика к девочке изначально с детства. Bizim uşaklar açan oldu, ilk sıra bizä sordular, isteersiniz mi? Bizim uşaklar büük havezlän geldilär, hem dä büünkü günä büük havezlän gelerlär ondan. Hem dä deerim, isteerim çok video çıkarmaa, neredä bizim, ortankısı diil o kadar, bizim iki çocuumuz geler bu dansa, en büüü başka erdä zanaatlanêr, üürener. Hep matuşkalan güleriz, ani hep küçüü ne kadar gider, hep oynayarak gider, hep oynêêr. Nicä burada oynêêr, ani sanki düşündä dä hep oynêêr. Ani ondan da görersin, uşak pek beener, uşak bir zaman da yoktur söledi, ani gitmeyecäm, yapmayacam. Ani her zaman, daje evdä dä türküleri koşturêrlar bana, da evdä dä hep, avşam oldu, ana-boba, hadi üürenelim, hadi повторим танцы, повторим танцы. Ani her zaman buna büük havezlän, hem dä neçin diil salt muzıka tarafından, diil salt dans tarafından, ama bir, ani bu adam savaşêr bizim uşaklarımızdan yapmaa insan. Diil sadecä oyuncu, ama insan. Komratta var kimin elinä vereyim. Büündän büün biz pek islää barabar işleeriz, tanışêrız. Tatyana İvanovna Şögayeva, o büün возглавляет кафедру культуры Komrat devlet universitetindä. Var nicä işlesinnär, bän onnara söledim, var nicä işleersiniz Komratta düz avada. Oturmayız mamanın, bobalarının enselerindä, omuzlarında. Becerersiniz, sizi düz avaya kabledeceklär, işleyeceniz, üüreneceniz, geleceniz geeri, olacek bir parça ekmeeniz, yapacanız benimnän bir erdä, пока bän taa var nicä yapayım da göstereyim sizä. Ani bu ona geler, ani büün bu uşaklar, angıları işleerlär Mihaillan, diil sade gelsinnär burada gagauzluu temsil etmää deyni dans yapsınnar, ama onnar kendilerinä istär-istämäz bir dä zanaat kablederlär. Şkolayı başardın, universitetä gittin, yolun açık, düz ava, kadınca, başka kollektivlär raat-raat var nicä devletindä, memleketindä kazanca gitmedän kazanasın para, ayleni doyurasın, aaç kalmayacan hiç bir erdä. Bu pek islää bir iş. Kendini dä gösteräsin. Kendini dä gösteräsin. Bän pek beenerim dans etmää. Mihail Födoroviç, o islää üüredici, bizi üüreder islää. Gezerim danslara 8 yıl. Benim üüredici Savastin Mihail Födoroviç. O pek islää bizi üürener. O bizi annadêr gagauz adetleri için, biz çok üürendik ondan. Eu am început să mă ocup în anii 2014, eram în clasa a doua. Noi am început ca un colectiv destul de mare deodată. Eram 16 perechi, ne ocupam toți împreună. Profesorul era destul de capabil să ne educe pe toți 16. Eram 32 de copii într-o încăpere și ne învăța cum să dansăm pe toți. Eram destul de pasionați de dans și dansam destul de bine din copilărie. Aveți planuri la viitor să ocupi cu dansuri? Cred că da. N-am avut un gând să termin acest hobby. Mai mult de acum e meserie. În acest colectiv sunt jumătate de an și tare îmi place să umblu aici. Am aflat multe figuri noi care până acum nici nu le știam. Îmi place colectivul, că sunt tare prietenoși și m-au primit foarte bine în acest colectiv. Și despre profesor ce puteți să spuneți? Este un om capabil care alcătuiește figurile foarte bine și îmi plac dansurile pe care le face cu multă iubire și multă dorință. Занимаюсь уже более 3 лет, и я не задумывалась, если я буду планировать уже дальше заниматься этим хобби, но мне очень сильно нравится, и я буду дальше продолжать. В первый день, когда я увидел Михаила Фёдоровича, это было в школе, в первом классе. У нас вроде бы был какой-то праздник, и мы должны были танцевать вальс. И после этого праздника ко мне подошла учительница и сказала, что у меня получается, и, может быть, ты хочешь записаться дальше танцевать. Потом я начал заниматься в школе, после постепенно перешёл уже в официальную группу нашу. Планируешь продолжать? Я думаю, что если я останусь здесь и пойду в 10-й класс, то я буду дальше ходить на танцы, заниматься этим. А так, не знаю, посмотрим. Насчёт этого я ещё не сильно задумывался, но планы такие были, то, что, может, пойти как-то необычно и поступить именно в хореографический и продолжить эту культуру. Mihail, bän isteerim şindi biraz lafedelim bir oyunun konstrukţiyası için hem hazırlanmak için. Nesoy ayırêrsınız muzıkayı, nesoy ayırêrsınız движение, nesoy gagauzça, nesoy sölemää, ama bacak urmasını, elinin koymasını, çünkü gagauzkaların harakteri, gösterdiniz çocukların harakteri bölä, ama gagauzkanın harakteri eldä. Ну, diil не столько eldä, ne kadar, bak, o зависит ne kostümnardan. Gagauzlarda kostümnarda, kızlarda, te burada en çok atribut manistalarda. То есть o boncuklarda, leftlerdä. Leftlerdä. Onnar aardılar. Açan oynardılar, left, leftlär. Leftlär urmasınnar atlarkana, onnar lääzım tutmaa. Tutmaa. Sora ellerdä kızlarda vardı çok bileziklär. Da, bilezik. Onnarı lääzımdı göstermää, te bu elleri. Если onnar tebli, onnar gözükmeer. Te bakın, bu zenginnik. Te burada zenginnikti. Hem te burada zenginnikti. O lääzım, bakın bana, bakın te burayı. Göstermää. Te ondan çıktılar bu, te bendä bunnar. Te bakınız. Benim gözelliim. Benim gözelliim. Benim zenginniim. Te bu ellär, te bakınız bana. Te bu движениелär, te zenginnii lääzım göstermää. Te bu zenginnikti, gözükär. Burada isä ruba altında, o pek gözükmeer. Lääzımdı kaldırmaa, çıkartmaa da göstermää. Te bu ellär, te bunnardan. İnsan, herbir движение çıkmaa neredänsä, то есть сообразность, te bu ellär. A söläyin, bölä ani var kimi oyunnarda kadıncada da, ani bölä karılar koyêrlar, saklêêrlar üzünü çocuktan. Göz-gözä bakmêêr. Bu da bizim eveldän gelmä harakterimizdän. Harakterimizdän, neçin ki, yani, до свадьбы. Aha, düünä kadar. Даже düünä kadar, даже forlarda bän karıylan, te sevgiliylän, bän yok ucunda sarmaşayım, nasıl şindi bölä молодёжь. O zaman ölä vakıtlardı. Adam beenärdi, o istärdi, ama yok ucunda alsın da sarmaşsın karıya. Te neçin tebli açan alêr gagauzlar? O tebli, o sarmaşmaa nasıl moldovannarda ölä. Yok ucunda. Yok ucunda. Te bu eri tebli. Yok, kimsey sölämesin, ani o ona sarmaştı. Herbir движение, herbir ştrih, o ne zat gösterer, o bizim adetlerdän kalma, i dans postanovkalarda biz göstereriz. Oyununun düzgün hazırlanması hem sţenaya koyulması çekiler uygun muzıkadan da. Bu iştä Mihail Födoroviçä herzaman yardımcı olêrlar Dmitriy Lika, akompaniator, hem muzıkant Vani Buzacı. Bu insannar saymadan zaametlerini yıldızlara yardım ederlär. Требовательный, настоящий преподаватель своего дела. И всё. Ему надо было чуть немножко раньше в это дело вникнуть, но он по мере своего, это самое, как сказать, пребывания на одной работе, потом и он вник в это дело, и с детьми начал заниматься, и всё хорошо. Biz tanıştık Mihail Födoroviçlän 4 yıl geeri, açan bän geldim işlemää buray, Дом детского творчества bizdä, Vulkaneş kasabasında. Çekettik çalışmaa bir erdä. Onda pek çok ideya var gözäl taneţlara. Bän dä muzıka tarafında ona yardım edeyim. Ne var benim kuvedimdä, bän savaşêrım ona yardım etmää. Var türkülä taneţlara, angısını biz yazdık bizim grupaylan. Ana tarafım, yardım ederiz, çok gözäl taneţleri yapêr Mihail Födoroviç, bizim eski gagauz, halis gagauz taneţleri. Taa bir önemli iş var bu zanaatta. Giimnär. Gagauz oyununun maanası bütündän dolu olsun deyni, lääzım esaba almaa herbir elementi. Gagauz kostümün en pek önemli elementi, o bizimcesine kuşak. Onu lääzım baalamaa bizdän, bän bilerim dädulardan, başlêêrlar sarılmaa. Sarıl, sarıl. Topla kendini. Da. Te bilä nasıl bän baalayım. İ te buradan onu lääzım iliklemää. Diil baalamaa, nasıl moldovannarda yapardılar. Bän gördüm, ili te bilä. Te bilä bizim dädular koyardılar. O toplêêr kendisini. İşkembesi hiç yok. Hem tutêr belini. Zerä pek aar çok işlärdilär, i koparardılar belleri. İlerdän lääzımdı taşımaa kuvetlän. İ pek aalaşardılar, dädular, ani beli acıyêr. İ именно te bilä домотканый, именно evdä dokma, onnar hem islää. İ 3 metralık hem geniş, o tutêr belini. Zerä açan işleysin, kaldırêrsın çuvalları, ne saydı, var nicä koparmaa belini. İ ölä gezärdilär. Hem dä bizim genä önemli element, kalpak. Kalpak neçin yapardılar onu karakuldän. Küçük kuzucuktan yapardılar, te bilä gezärdilär. Hem bu da hem genä kuzu derisindän, hem gözäl. Siz bu kostümneri büün neredän alêrsınız? Var mı zorluk onnarı bulmaa büün, diktirmää? Kim yardımcı olêr sizä onnarı büün yapmaa? Te bu kostüm, o aldı kendisi. Zerä o başladı burayı gezmää bizä, kollektivä. İlk klastan. Sülümkär bu adam için, çocuk. 2-3 yıl geeri o yazdı kendisi, anasınnan, принимать etti участие şkoladan, bir proekt, школьный proektin, «Особенности гагаузского жилища», i kabletti ikinci место, nasıl bileyim. İkinci eri. İkinci eri konkursta yaptıydı Управление культуры и образования, i o kabletti te bu исследовательская работа için kabletti ikinci eri. Hem bundan sora o yaptı kendisinä, evdä kalsın onda bir kürk, o diil kürk, o kiptar. Kiptar. Onda var evdä sargı, onda var evdä çarık. Çarık. Biz becereriz, biz açan yaptık gagauz oyunnarı. Bizdä var taneţ, çoban oyunu, i orada var çok element çoban oyunnardan. Biz uje üürendik kollektivdä nasıl sarılêr sargı. Zerä büün sormaa kimsä, ne iş o sargı? Bilmeerim. Çıkêr da yarısı, diil yarısı, çoku bilmeer, ne iş o sargı. A sarmaa sargı, sanêrım, ani bu çocuklardan kaarä kimsey bilmeer. Потому что evdän noski yoktu, çorap. Çorap vardı, sade dikmä çoraplardı evdän, a çobannar, büük adamnar gezärdilär ipçi sargılarlan. Onuştan, как бы, занятие народным танцем verer yön diil sade oyunnara, a herkezi açmaa istoriya insannarın, nasıl yaşardılar, ne iyärdiler. Taa derindän uşaklar sınaşêrlar bakmaa hepsi dünneyä.